Kepencet. Kepencet. Dua kali biar bersih. Biar bersih tante. Keleknya jangan lupa sama tangannya. Tekukan. Begini tante. Kalau mapungin. Begini tante. Dia pindah ke belakang. Bismillah. Ngerti pora? Pokoknya tante cebokin biar bersih. Tekukan, jangan lupa biar bersih. Cebok. Yes. Udah bersih. Sudah bersih tante. Galak kuwi. Bokne galak. Bokne galak. Bangkani.